Kencur untuk obat batuk ibu hamil. Manfaat kencur tentu telah sungguh-sungguh terkenal di kalangan masyarakat Indonesia. Kencur merupakan salah satu dari banyaknya rempah-rempah yang menjadi bumbu di dalam berbagai macam hidangan. Contohnya, saja seblak yang adalah makanan khas Bandung dan kini semakin hits di kalangan anak-anak muda. Rasanya yang khas, melainkan inilah yang membuat sajian menjadi semakin lezat. Kencur yang mempunyai nama latin Kaempferia galangal ini adalah masuk dalam klasifikasi tanaman rimpang, yang bentuknya seperti jahe. Akan tetapi saat kamu mengkonsumsinya langsung akan menyisakan cita rasa pedas namun berbeda dengan jahe. Malah ketika kau telan, ada rasa pedas seperti min yang dirasakan di area tenggorokan. Jika kamu mengamati langsung tanaman yang satu ini, kencur sebenarnya tidak memiliki batang dan juga tingginya hanya sekitar 1 hingga 3 inci saja. Untuk memanfaatkannya, kau memerlukan alat supaya dapat mengambil kencur yang terletak di dalam tanah. Tanaman kencur ini sudah banyak tumbuh di daerah Asia seperti Taiwan, Kamboja, Cina Selatan, dan juga Indonesia. Ada banyak sekali kandungan berkhasiat yang dimiliki oleh kencur. Berbagai senyawa kimia serta zat diantaranya yaitu paramarin, asam sinamat, borneol, sineol, asam metilkanil, mineral, alkaloid, etil ester, pentadekaan, gom, asam anisat, dan juga pati. Dari semua kandungan itulah, wajar saja seandainya kencur banyak dimanfaatkan sebagai obat. Kecuali itu, kencur juga sungguh-sungguh direkomendasikan supaya dikonsumsi oleh ibu hamil karena dapat memberikan banyak manfaat untuk ibu dan bayi dalam kandungan yang sedang dikandung. Berikut ini adalah ulasan mengenai kencur untuk obat batuk ibu hamil dan juga manfaat yang lainnya. Manfaat kencur berikutnya adalah untuk memecahkan batuk dan sakit tenggorokan. Kamu pasti telah tahu bahwa kencur kerap kali-kali dipercaya untuk mengobati batuk. Salah satunya yaitu dengan mengkonsumsi jamu beras kencur yang banyak dijajakan tukang jamu, baik penjual jamu keliling ataupun warung jamu. Dikenal bahwa ibu hamil tidaklah boleh sembarang minum obat, tak terkecuali obat batuk. Ada kalanya ini dapat berdampak pada bayi dalam kandungan yang sedang dikandungnya. Oleh karena itu, kau dapat memilih herbal yang dapat dibuat solusi. Dengan rutin mengkonsumsi kencur, kamu bisa meredakan batuk bahkan sakit tenggorokan tanpa menyebabkan efek samping berbahaya pada bayi di dalam kandungan. Kencur untuk meningkatkan stamina ibu hamil. Perempuan hamil wajar sekali seandainya kerap kali dilanda rasa lelah. Apalagi ketika berada di trimester pertama dan ketiga. Oleh karena hal itu, kamu harus meningkatkan stamina tubuh dengan mengkonsumsi rutin beras kencur. Ada kalanya ini karena beras kencur mempunyai kandungan yang sanggup untuk meningkatkan tenaga, kesadaran, serta memecahkan rasa lelah. Adanya kandungan berupa vitamin B kompleks pada kencur dapat untuk melancarkan aliran darah, memecahkan pegal, melonggarkan otot. Kencur untuk meningkatkan nafsu makan. Perempuan yang sedang hamil haruslah memenuhi kebutuhan asupan gizi secara bagus dan seimbang. Makanan yang dikonsumsi harus dilihat secara bagus demi menunjang kesehatan ibu dan janinnya. Tetapi, pada kenyataannya kerap kali-kali ibu hamil mengalami kesulitan makan dan mudah sekali untuk mengeluarkannya kembali. Inilah yang dapat membuat sang ibu mengalami kekurangan gizi. Untuk memecahkan hal-hal yang demikian, kau dapat mengonsumsi kencur yang dibuat menjadi jamu beras kencur. Tetapi, pastikan kau mengonsultasikan khususnya dulu pada dokter kandunganmu untuk menentukan keamanannya. Ramuan yang menggunakan bahan beras, gula, asam jawa, dan juga kencur dapat membantu meningkatkan nafsu makan untuk ibu yang hamil. Dengan begitu, kebutuhan zat gizi pun dapat terpenuhi dengan bagus. Kencur untuk tenangkan keadaan psikis ibu hamil. Manfaat kencur yang pertama bagi ibu hamil adalah dapat untuk menenangkan keadaan psikologis. Ada kalanya ini dikarenakan perempuan yang sedang hamil lazimnya mempunyai suasana yang kerap kali berubah-ubah. Malah dapat merasa sedih, bahagia, pun dapat juga menjadi stres. Untuk memecahkan keadaan hal yang demikian, kau dapat memanfaatkan kencur untuk dapat mengembalikan keadaan psikologis supaya kembali stabil dan hening. Malah dalam sebuah penelitian menemukan bahwa ekstrak kencur yang kau konsumsi secara teratur sanggup untuk meredakan gejala galau, stres, sampai depresi. Di mana ibu hamil harus tak mengalami hal-hal yang demikian supaya keadaan bayi dalam kandungan tetap terjaga. Demikian ulasan lengkap mengenai kencur untuk obat batuk ibu hamil dan juga manfaat kencur yang lainnya.
Semoga bermanfaat.